ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم économiste في هذا ال live الجديد اللي غنخدمو فيه اليوم المادة ديال ال analyse financière ديال ال semestre 4. اليوم ان شاء الله غنخدمو ال ECG، état de solde de gestion، نخدمو exercice في ال ECG. Donc حنا في ال analyse financière كنخدمو l'analyse de bilan، l'analyse de CPC. Donc l'analyse de bilan، كاين ال bilan، bilan financier وال bilan fonctionnel. بالنسبه ل l'analyse ديال CPC كاين ECG. اليوم في هذا l'exercice الاول غنخدمو واحد l'exercice اللي هو من خلاله نديرو الطابلو ديال ECG، état de solde de gestion، نديرو ال tableau de formation de résultat، la CAF، l'autofinancement، donc à partir من CPC. Donc عطاونا واحد CPC ديال واحد l'entreprise على الصوره الان. عطاونا les charges: achat revendu de marchandises, achat consommé de matières fournitures, autres charges externes, impôts et taxes, charges de personnel, autres charges d'exploitation, dotation d'exploitation. هاد ال remarque راه très important، غنحتاجوها في ال calcul ديال la CAF، charges financières, charges non courantes, impôt sur le résultat. هادو pour les charges. Pour les produits، عندنا vente de marchandises, vente de biens services produits, variation de stock راه négative, immobilisation produit par l'entreprise pour elle-même, subvention d'exploitation, autres produits d'exploitation, reprise d'exploitation، هذه remarque كنحتاجوها بالنسبة لل calcul ديال la CAF، produits financiers et enfin produits non courants اللي ما فيهمش CC d'immobilisation. Donc هنايا dividende نحتاجو في ال calcul ديال l'autofinancement. Donc على بركة الله نبداو بالطابلو ديال ECG. اول حاجة نبداو بها هو ال vente de، نبداو بال tableau de formation de résultat. اول حاجه كنديروها vente de marchandises، يعني كناخذوا vente de marchandises، كنمشيو les produits. Les produits ها هي vente de marchandises، عندي 11000 درهم، كنجي كنكتبها كيف ما هي 11000 درهم، ها هي كتبتها، ها هي اول حاجه كندير. من بعد كنقص منها l'achat revendu de marchandises. L'achat revendu de marchandises بالنسبه لهذا التمرين هذا عطاوها لينا directement محسوبه، ها هي كنكتبوها. اما مثلا الا ما عطاوهاش ليا محسوبه، تنطبقوا ديك العلاقه اللي هي achat revendu de marchandises اللي هي achat de marchandises moins la variation de stock de marchandises moins les 3 R obtenus sur achat de marchandises، 7000. Donc après من كنحطو vente de marchandises و achat revendu de marchandises، كنحسبوا اول solde intermédiaire اللي هو la marge brute sur vente en l'état، ولا كيتسمى la marge commerciale brute. La marge commerciale brute ولا la marge brute هو c'est un indicateur de la performance commerciale des entreprises. Donc شنو كيساوي؟ هو ال vente de marchandises moins l'achat revendu de marchandises، donc يعطينا 4000. Donc هادي اول حاجه كنديرو، هذا هو اول solde intermédiaire كنحسبو. Après كنحسبو ال production ديال l'exercice. المهم نوريكم كيفاش تحسبت هاد 47900. La production ديال l'exercice هي ال vente de biens et services produits زائد ال variation de stock de produits زائد l'immobilisation produit par l'entreprise pour elle-même. كنجمعو هاد الثلاثه هادو، يعني كنمشي les produits وكنحسبهم، ها هما: vente de biens et services produits 47000، variation de produits moins 1000 و immobilisation produit par l'entreprise pour elle-même 1900. Donc كل حاجة كنحطها بلاصتها، هي كنجمعهم باش يعطوني 47900، هي هادي. Donc vente de biens services produits، variation de stock de produits، هادي كتنقص، donc 47 moins 1000 هي 46 زائد 1900، 47900. Donc هادي هي كنحتاجو. Après كنحسبو la consommation de l'exercice. Pour la production de l'exercice، c'est un indicateur de l'activité industrielle de l'entreprise، يعني la production de l'entreprise. Donc après la consommation de l'exercice، la consommation de l'exercice كيفاش كتحسب؟ كنشدو achat consommé de matières et fournitures، كنزيدو ليه l'autres charges externes. Donc راه كلشي عندي في الطابلو، ها هو achat consommé de matières et fournitures et autres charges externes. Donc كنشدو كنجمعوهم، 18500 زائد 8500 كتعطيني 27000. Donc après كنحسبو la valeur ajoutée. La valeur ajoutée هي la marge brute زائد la production de l'exercice moins la consommation de l'exercice. ديما. Les charges كيتنقصوا، les produits كيتزادوا. Donc 4000 زائد 47900 ناقص 27000 كتعطيني 24900. Donc هذه هي la valeur ajoutée. La valeur ajoutée mesure la richesse créée par l'entreprise. Donc هاد la valeur ajoutée كنزيدوها les subventions d'exploitation وكنقصوا منها impôts et taxes وكنقصوا les charges de personnel. Donc subventions d'exploitation كتزاد، impôts et taxes كتنقص et charges de personnel كتنقص. كلشي عندي في ال tableau. Donc subventions d'exploitation كنجبدوها من les produits، ها هي 400، هي 400. و pour impôts et taxes et charges de personnel هما عندي في les charges 1700، 13000. Donc كل حاجة كنحطها في بلاصتها. Donc 400، 1750، 13000. Donc كنشدو la valeur ajoutée، كنزيدو la subvention d'exploitation moins l'impôt et taxes moins les charges de personnel، كيعطيني excédent brut d'exploitation. يقدر يكون excédent brut d'exploitation الا كان positif، يقدر يكون insuffisant brut d'exploitation الا كان négatif. Donc 10550. Après كنزيدو ليه autres produits d'exploitation. Autres produits d'exploitation هي عاطيها لينا 150، كنكتبوها. Donc après كنقصو autres charges d'exploitation، كنمشيو les charges، autres charges d'exploitation هي 900. كيتنقصو هادو، les charges كيتنقصو، les produits كيتزادو. Après كنزيدو les reprises d'exploitation، transfert des charges، reprises d'exploitation، transfert des charges ها هما 700، كنزيدوهم. Et enfin كنقصو les dotations d'exploitation. Les dotations d'exploitation 3300. كناخدوهم كلشي كيما هما في la CAF. فاش كنديرو داك تنقصو داكشي، ما تنحطوهاش كلها. Donc كنقصو. Donc شنو كنشدو؟ كنشدو l'excédent brut d'exploitation اللي هو ال EBE، كنزيدو les autres produits d'exploitation ناقص autres charges d'exploitation plus les reprises d'exploitation moins les dotations d'exploitation باش يعطينا résultat d'exploitation اللي هي 7200. Donc après كنزيدو ال résultat financier. ال résultat financier هي les produits financiers moins les charges financières. Donc قلنا غنشدو les produits financiers، هما عاطيها لينا 1100، ناقص les charges financières. Les charges financières هما هادو، يعني 1100 ناقص 2700 عطاتينا ناقص 1600 ديال les charges، les produits او ال résultat financier هي ناقص 1600. Après ال résultat courant. ال résultat courant هي ال résultat d'exploitation زائد ال résultat financier، يعني 7200 زائد ناقص 1600 كتعطيني 5600. ال résultat non courant. ال résultat non courant هي ال produits non courants، هما عطينا 2800 ناقص les charges non courantes. Les charges non courantes 3700. 2800 ناقص 3700 يعني moins 900، ناقص 900. Donc نحطوها في ال résultat non courant. هادشي راه غير CPC، déjà قريتوه. Donc نكتبوها غير impôt sur les résultats، راه معطي لكم، راه هو 1500، ها هو 1500 كنحطوه، impôt sur les résultats 1500. Donc l'impôt sur les résultats راه كيتنقص، تنشدو résultat تتنقص. Donc كنشدو ال résultat courant زائد ال résultat non courant moins l'impôt sur les résultats. Donc ال résultat courant زائد ال résultat non courant moins l'impôt sur les résultats باش يعطينا résultat net de l'exercice 3200. وهنا نفس ال résultat اللي كاين في ال CPC العادي، يعني نفس ال résultat اللي خاصنا تخرج لنا في ال tableau de formation de résultat. دابا نشوفو la CAF، la capacité d'autofinancement. La CAF غنشدو ال résultat net، هاد ال résultat net غنزيدو لها les dotations d'exploitation. ولكن dotations d'exploitation ما غاديش نزيد ليها هاد 3300 كلها، لا، نقص منها هادي 750 ديال les éléments circulants. يعني غنشد 3300 ناقص 750، يعني غتخرج لنا 2550، هي اللي ندخلها، هي اللي غنقص، عفوا غنزيد. Dotation d'exploitation غنزيدو 2550. علاش؟ ديك 3300 اللي عندنا كنقصو منها 750 ديال ال passif circulant. Après كنزيدو les dotations financières. Les dotations financières ما عندنا، les dotations financières ما عندنا فيها والو. Les dotations non courantes حتى هما ما فيهم حتى وحده. Donc ما عندنا لا dotation financière لا dotation non courante. Après كنقصو les reprises d'exploitation. Les reprises d'exploitation 700، ولكن كاين واحد 100 ديال les éléments circulants خاصها تنقص، donc غناخدو غير 600. هادشي راه déjà شرحتو في les vidéos، في les exercices اللي déjà خدمت. Donc 600 يا ناخدو. Les reprises financières ما فيهم والو، les reprises non courantes ما فيهم والو، ال produits cessionnés immobilisations ما كاينش، ال valeur nette VNA ما كايناش. Donc غناخدو ال résultat زائد dotation moins هاد les reprises باش يعطينا ال capacité de financement 5150. شنو كنقصو منه؟ كنقصو منه les dividendes، راه عاطيه لنا les dividendes distribués ها هما 800 باش يعطينا l'autofinancement ها هو 4350. Donc هذا هو السؤال الاول. السؤال الثاني calculer le taux de la marge brute. بالنسبه le taux de la marge brute، le taux de marge شنو كيساوي؟ كيساوي marge brute، يساوي la marge brute مقسومة على ال vente de marchandises. يعني غناخدوهم نحسبوها، يعني غنشدو la marge brute، ها هو la marge brute اللي هو 4000، نقسموه على vente de marchandises اللي هو 11000 باش يعطينا taux de marge اللي غيخرج لينا 0.3636. المهم pourcentage يعني غادي يكون هو 36.36%. Donc هذا هو le taux de marge brute. بالنسبة le taux d'intégration، السؤال الأخير le taux d'intégration. Le taux d'intégration ديال واحد l'entreprise هو la valeur ajoutée على la production. La valeur ajoutée على la production، هذاك السؤال رقم 3. La valeur ajoutée على la production، taux d'intégration، la valeur ajoutée على la production de l'exercice. Donc taux d'intégration كيساوي VA على ال production. Donc يساوي لينا يعني ان donc VA اللي هي 24900 نقسموها على la production اللي كيزيد هو 47900. Donc نحسبوها، donc 24900 مقسوم على، donc غتخرج لنا 0.51 تقريبا، 0.51 يعني pourcentage هي 51%. Donc هذه هي taux d'intégration. نتمنى انكم استفدتوا من هذا l'exercice هذا. ان شاء الله عندي لكم des exercices اخرين. بالنسبه les lives غنبقى نديرهم شويه في الصباح مع 1:30 لان عندنا problème ديال ال connexion. ال live غيكونوا في ال groupe ديال الفيسبوك ديال الاسكات.